La paume posée sur mon œil droit, je regarde le ciel, cherchant ton âme qui s'envole dans l'air froid de janvier. La paume posée sur mon œil droit, je regarde le ciel, espérant que tu m'aperçoives avant de t'en aller. Je cache mon œil pour que le tien n'ait pas à hésiter, pour qu'il sache d'instinct de quel côté se poser. Peut-être qu'alors nos âmes se remarqueront enfin, à travers la brume qui habille ce morne matin. Ton dernier souffle s'est échappé, le temps nous est compté. Chaque seconde est précieuse et je veux te présenter des excuses au nom de l'humanité, ou au moins de la part de ceux qui en ont encore en eux. Et puis merde, assez de formes, de pleins et de déliés. Ton esprit s'envole, je n'ai plus le temps d'être élégant. Assez, je ne veux plus compter mes vers ni les faire rimer. J'ai trop de choses à dire pour pouvoir les chanter. Alors je parle, alors je compte, je raconte. Je raconte l'histoire d'une mère qui bravait le froid de l'hiver, qui cherchait de la nourriture pour ses enfants. Une mère qui arpentait une nature violée, scarifiée de routes et martelée de piquets, de grillages, de barrières, de pièges, de déchets, et qui n'espérait qu'un lièvre, une perdrix, un faisan. Je raconte l'histoire de cette bête qui n'a de bête que le nom, de cet être qui, je le regrette, a rencontré des cons, des hommes, des monstres, des braconniers nourris à la haine, à CNews ou encore aux frontières, aux échos, à BFM, des hommes vides et sans amour, ni reçus ni donnés, des sous-mères de relations insincères et préfabriquées, des gens lâches qui pensent que c'est dans le contrôle que s'exprime leur virilité, qui veulent frapper, détruire, empoisonner, tuer tout ce qui échappe à leur volonté, mais uniquement avec les faibles, et oui, sinon ce serait trop compliqué. Ils n'ont pas peur de leurs idées malsaines, mais bien de leurs conséquences. Alors ils font le mal là où la justice est la plus incompétente. Des insultes sur internet, des nudes paria et des baffes à la maison, des doigts d'honneur sur la route derrière les vitres teintées d'une voiture de location. Mais dans les profondeurs de la forêt, c'est bien là qu'ils jubilent et se déchaînent. C'est là qu'ils échappent le plus au regard, là où leurs victimes sont les plus faibles, incapables de lutter, de rapporter les faits ou d'appeler à l'aide, de pauvres âmes esselées qui tombent sous leurs balles et sous leur haine. Putain, mais quel monde ils espèrent créer, hein, à travers leur culte de la performance, comme si les faibles méritaient de crever pour qu'eux se hissent au sommet de la France. Ah, plus tu leur sembles fragile, plus ils veulent t'écraser. Profiter de ton impuissance, ça les fait bander. Mais quel genre de sous-merde, laissez-moi vous demander, s'amuse à caillasser un lynx blessé, à l'œil crevé, une mère aux côtes brisées, au crâne perforé par les plombs d'un braconnier. Quel genre de connard va voler une mère à ses bébés? Tout ça pour les laisser crever de faim tout au fond d'un terrier, putain. Je suis désolé, je me suis un peu emporté. À la base, je voulais simplement m'excuser. Ne t'inquiète pas pour tes petits, ils ne t'en voudront pas. Mais je crains que tu les retrouves bientôt auprès de toi. Envole-toi maintenant, et j'espère sincèrement que ton âme trouvera la paix qu'elle mérite tant. Toi, le martyr, le symbole de nos luttes à venir. Face à leurs plaisirs égoïstes et sans consentement. Face à leurs besoins malsains de contrôle permanent. Tu es l'espoir d'un futur qui donne envie de sourire. Tu es le fantôme qui donne son âme à la forêt. Tu es la chasseresse de talent et la mère aimée. Même dans la mort, tu gardes de ta superbe, symbole d'une lutte pour la dignité des faibles. La paume posée sur mon œil droit, je regarde le ciel, et je laisse s'échapper des larmes en ta mémoire. La paume posée sur mon œil droit, je regarde le ciel, et puis je ferme l'œil gauche pour te dire au revoir.